Maluk sira, Timor-Leste rejista tan kazu foun COVID-19 ida. Kazu ne'e identifika sidadaun estranjeiru ho idade 39. Relasiona ho kazu foun ne'e, tuirmai ita akompaña deklarasaun Koordenadora Jestaun Krize COVID-19, Odete Viegas, ba segmentu 7 Minutos edisaun ohin. 28 de setembro 2020, hodi Komisaun Ezekutiva COVID-19 hakarak hato'o ba públiku no mídia. Dadus kumulativu hahú husi fulan Marsu, dia 6, 2020, to'o ohin loron, 28 de setembro 2020. Totál númeru teste to'o ohin loron hamutuk 7.791. Hein rezultadu 493. Rezultadu ida-ne'ebé mak negativu, 7.270. Kazu konfirmadu to'o ohin loron, 28. Rekuperadu, 27 pessoas. Pozitivu, ida. Totál karantina no autokarantina to'o ohin loron hamutuk 810. Karantina, 521. Husi númeru ida-ne'e iha Dili, 435, munisípiu 86. Autokarantina hamutuk 289, iha Dili, 156, munisípiu 133. Pasa ona 14 dias, hamutuk 4.379. Husi númeru ne'e, iha Dili, 3.648, munisípiu 771, 31. I hakarak mós informa katak husi númeru sira-ne'e iha mós númeru ilegais hahú husi 2 to'o 18 de setembro, hamutuk 386. Maibé iha karantina agora hamutuk 155, iha Dili 106, munisípiu Oekusi 20, Suai 29. Atu informa mós katak kazu pozitivu konfirmadu horisehik 27, ita hahú hatama fali iha izolamentu. Sidadaun ne'e mane, idade 39 anos. Viajen husi Medan ba iha Jakarta iha dia 11 de setembro. Jakarta toba kalan ida, i depois husi Jakarta mai Kupang iha dia 12, toba kalan ida, i sidadaun ne'e halo viajen mai Timor liuhusi Batugade iha dia 13 de setembro. I pasajeirus ne'ebé mak mai hamutuk iha momentu ida-ne'ebá hamutuk 168 pessoas, husi 168 ne'e, 166 submete ba karantina fasilidade governu, no mós ema na'in-rua autokarantina. I sidadaun ne'e agora daudaun ema ida-ne'ebé maka hamutuk ho sidadaun ne'e hamutuk ema na'in 14. I na'in 14 ne'e inklui ida pozitivu i sira 13 pessoas ita hahú fali halo karantina hahú husi primeiru dia sura husi ohin. Relasiona ho informasaun ne'ebé maka espalla iha públiku kona-ba diskriminasaun i autorizasaun ba autokarantina, atu esklarese de'it katak Komisaun Ezekutiva COVID-19 to'o ohin loron fó dalan no fasilita ba sidadaun hotu ne'ebé maka hakarak husu atu halo autokarantina. Maibé iha kritérius ne'ebé maka sidadaun ne'e tenke preenxe. I profisionál saúde sira sei hala'o mós inspesaun ba iha fatin ida ne'ebé maka kumpre regras ne'ebé maka Ministériu Saúde fó. Katak iha kondisoens iha uma, iha hariis-fatin, iha fatin ne'e rasik la iha ema ne'ebé maka moras iha fatin ida-ne'e. Entaun, ita fó autorizasaun. I hakarak hatete mós ba públiku, ka fontes ne'ebé mak fó sai informasaun katak até ohin loron Ministériu Saúde seidauk halo diskriminasaun i seidauk halo subornu ba iha ema ida ne'ebé maka hakarak atu halo autokarantina. Tanba ida-ne'e, husu ba iha públiku ka ou ba entidades relevantes, kuandu hakarak hato'o kestaun ruma ou krítikas ruma, krítikas ne'ebé maka atu konstrui, atu hadi'a situasaun sira-ne'e, maibé se iha dúvidas ruma, halo favór, bele husu ba iha partes relevantes, liuliu pilares dois, ne'ebé maka responsabilidade ba iha informasoens ne'ebé maka ita-boot sira seidauk iha serteza ou ita-boot sira sei iha dúvidas, bele husu. I mós hakarak apela mós ba iha komunidade no entidades hotu-hotu. Katak ita daudaun ne'e, ita aplika hela 17 dias ba iha fronteiras ne'ebé maka atu tama mai. Liuliu fronteiras terrestre, loloos atu tama iha dia 29 aban, maibé ita kansela ba iha 16 de outubro, ne'e, orsida fronteira sei loke. Maibé atu hatete daudaun nafatin katak ilegál nafatin tama, entaun husu ba entidades relevantes atu nafatin halo servisu vijilánsia másimu iha áreas fronteiras, no husu mós ba komunidade sira ne'ebé maka halo hela servisus ilegais atu bele kumpre medidas ne'ebé maka Ministériu Saúde, Ministériu Interiór, Ministériu Negósiu Estranjeiru hato'o tiha ona. Atu nune'e ita hotu-hotu bele koopera ba moras COVID ne'e, atu labele alastra iha ita-nia rain, liuliu atu bele iha transmisaun lokál. Tanba ho prezensa ilegais ne'ebé mak tama, bele mós kria problema ida ne'ebé maka ita rasik sei labele prevene iha futuru. I hakarak hato'o mós katak ba maluk sidadaun sira ne'ebé maka hetan autorizasaun ba autokarantina, halo favór kumpre. Kumpre regras ne'ebé mak iha, katak ita-boot sira hela iha autokarantina, la sees husi kritérius ida ne'ebé maka ema ida ne'ebé mak iha karantina hala'o. Tanba ita-boot sira mós labele hola fali risku halo enkontrus ho ema sira ne'ebé maka ita-boot sira-nia staff sira. Ida-ne'e husu ba ministérius relevantes, husu ba entidades relevantes atu bele tau konsiderasaun maka'as atu bele servisu hamutuk ho ministériu, atu nune'e tulun ministériu atu bele hala'o servisu sira-ne'e ho di'ak. I husu mós ba sidadaun sira ne'ebé maka atu halo viajen tama iha Timor, presiza hodi teste ida ne'ebé maka iha governu Timor-Leste através de Ministériu Saúde fó PCR. Ita la autoriza ema ne'ebé mak tama mai iha Timor ho teste rapid test. Tanba daudaun ne'e ita-nia pasiente ne'ebé mak agora daudaun pozitivu mai ho rezultadu ida rapid test. Ita hakarak atu fó informasaun ida ne'ebé mak klaru, maibé husu ba sidadaun sira hotu atu kumpre. I informasaun sira-ne'e Ministériu Saúde, Ministériu Negósius Estranjeirus hato'o tiha ona ba konsuladu iha rai-liur atu bele hatutan informasaun ba ema sé de'it mak atu halo viajen tama Timor-Leste, mai husi Indonézia, mai husi país seluk, tenke mai ho rezultadu swab PCR. Se ba iha futuru mak mai nafatin ho rapid test, karik ministériu tolu ne'ebé mak servisu ba COVID sei foti ona medidas ne'ebé maka atu bele deporta fali ema sira-ne'e. Ne'e husu atu bele kumpre kritérius ida ne'ebé maka fó sai tiha ona.